Тапталлаах оскуолабытын 25 сыллаах үбүлүөйгүнэн бука бары үөрэнээччилэри, выпускниктары уонна учууталлары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Убаастабыллаах Николай Константинович, тапталлаах учууталларбыт, Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия 25 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибит. Онуттан дьоллоох буолун бары. Эҕэрдэ. Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия бу үөрүүлээх үбүлүөйгүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Учууталлар бары эһиги наһаа наадалаах, наһаа сыралаах үлэлээххит. Ону биһи сыаналыыбыт, убаастыыбыт, уонна наһаа күүскэ таптыыбыт. Дьоллоох буолуҥ! Итиитик истиҥник национальнай гимназияны бу 25 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Буолаары турар концертка биһиги гимназия учууталын кытта дуэт бэлэмнээппит. Ол дуэппытын эһиэхэ анаан бэлэхтиэхпит. Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын үйэ чэппэрдээх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Гимназияҕа баҕарыам этэ чаҕылхай, талааннаах киһи киэн туттар үөрэнээччилэрин.